Олох диэн олус да кэрэ, олус иллээх, өйдөһөр, өйөһөр, көмөлөсүһэр оҕолордоох ыалы көрөр олус үөрүүлээх. Таптыыр оҕолоругар күн сирин көрдөрөн, сиэдэрэй аналлаах дьон олох суолугар аасыһан хаалбакка, сүтэрсэн кэбиспэккэ дьоллорун холбоон Варвара Ивановна, Иннокентий Афанасьевич Винокуровтар ыал буолан сарын-сарыннарыттан өйөсүһэн олорбуттара 50 сылын туолла. Иирэ талахтарынан симэммит, дьэдьэн угунан киэргэммит, ханыылаһан үүммүт харыйалардаах Хатырык сирин биир кэрэ сиригэр суон кырдалга 1930 сыллаахха сэтинньи ый 29 күнүгэр колхуостаах дьиэ кэргэҥҥэ кыыс оҕо төрөөбүтэ. Баай Байанайтан анатыылаах, таба тайаныгас талааннаах буоллун диэн Варвара диэн ааттаабыттар. Ийэтэ Наталья Николаевна Иванова, аҕата Иван Петрович Федоров диэн Уус Алдантан төрүттээх киһи этэ. Сэттэ оҕо төрөөбүтүттэн Варвара соҕотох хаалбыт. Эдьиийигэр Иванова Анастасия Николаевнаҕа иитиллибитэ. 1938 сыллаахха Варвара Ивановна Хатырыкка оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Сэрии кэмэ буолан бэһис кылааһы эрэ бүтэрбитэ. Ыал ийэтэ Варвара Ивановна олорор олоҕун устатын тухары ньиирэй көрөөччүнэн саҕалаан совхозка, колхозка ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Оҕо туһа диэн илиитин араарбакка үлэ үөһүгэр сылдьыбыта. 1971 сыллаахха СССР Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун дьаһалынан Варвара Ивановнаҕа Герой Ийэ үрдүк аата иҥэриллибитэ. Маны таһынан кини араас сылларга ийэ буолуу иһин иккис истиэпэннээх мэтээлинэн, өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин мэтээллэринэн, бастакы иккис истиэпэннээх Материнская слава орденнарынан, араас бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Өлүөнэ өрүс илин өттүгэр тэнийэн сытар Уус Алдан Найахытыгар 1928 сыллаахха колхозтаах дьиэ кэргэҥҥэ уол оҕо төрөөбүтэ. Удьуору ууһаттын диэн Кеша диэн ааттаабыттар. Аҕата оһоллонон Кеша төрүөн иннинэ өлбүтэ. Ийэтэ кэлин Винокуров Афанасий Васильевич диэн Хатырык нэһилиэгин төрүт олохтооҕор кэргэн тахсыбыта. Биэс сааһыгар диэри кырачаан Кеша Уус Алдаҥҥа таайыгар Парников Алексей Семеновичка саҥаһыгар Варвараҕа иитиллэн олорбут. 1933 сыллаахха ийэтэ Найахыттан Хатырыкка таһаарбыт, манна 36 сыллаахха нэһилиэк орто оскуолатын бастакы кылааһыгар киирбит. Адьырҕа сэрии кэмигэр аччыктааһын сыллара кэлбиттэрин содулугар Кеша 1944 сыллаахха сэттис кылааһы бүтэрэн сопхуоска үлэлии тахсыбыта. Ыал аҕата Иннокентий Афанасьевич 1962 сыллаахха Дьокуускайдааҕы автоскуоланы бүтэрэн колхуоска, совхозка 18 сыл устата пенсияҕа тахсыар диэри суоппарынан үлэлээбитэ. Үлэлээбит сылларыгар биир күнү чааһы көтүппэккэ олус чиэһинэйдик үлэлээбитэ. Аккаастыыр диэни оҕо эрдэҕиттэн билбэт киһи. Онтон Иннокентий Афанасьевич үлэ ветерана, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа Владимир Ильич Ленин 100 сааһынан килбиэннээх үлэтин иһин маршал Жуков мэтээллэринэн наҕараадаламмыта. Быйыл 2000 сылга киниэхэ Иннокентий Афанасьевичка ыал ытык аҕата үрдүк аат иҥэрилиннэ. Варвара Ивановна, Иннокентий Афанасьевич күлэр күннэрэ оҕо саастара биир кырдалга ааспыттара. Уол оҕо буутун этэ буһан, кэрэ кыргыттары кэтээн көрөр кэмэ кэлбитэ. Биир күн кини эр санаатын ылынан Варя кыыска сурук суруйар. Биир күн ааһар, иккис күн ааһар, эппиэт кэлбэт. Онтон иккис суругун ыытар Варя кыыс эмиэ суруйбат. Саас уу кэлиитэ оҕолор суон кырдал биэрэгэр киирэн, күн тахсыар диэри араас оонньууну оонньууллара. Бу сылдьан Кеша эмиэ үһүс суругун ыытар. Дьэ үөрүү буолар. Варя харда суруга кэлэн, эппиэт ылан төрөппүттэригэр Кеша уол этэн, сүбэлэһэн баран күһүөрү кыһын сэтинньи аҕыс күнүгэр Варя уонна Кеша сыбаайба оҥороллор. Ол күнтэн ыла 11 оҕону төрөтөн, көрөн-харайан, иитэн үөрэтэн, үлэһит дьон оҥортоон, ыал оҥортооннор дьоллоохтук ыал буолан олорбуттара күн бүгүн биэһин сыл төгүрүк сылын туолла. Иннокентий уонна Варвара үтүө үгэстэрин оҕолоро салгыыллар. Бастакы оҕолоро Тарас 1955 сыллаахха төрөөбүтэ. Кини сэттис кылааһы бүтэрэн колхозка, совхозка үлэлээбитэ. Билигин даҕаны үлэ үөһүгэр сылдьар. Кэргэнэ Мария биир оҕолоохтор. Иккис уоллара 1905 сыллаахха Александр Никентьевич төрөөбүтэ. Ахсыс кылааһы бүтэрэн Сэбиэскэй армия кэккэтигэр сулууспалаан баран, аҕатын туйаҕын хатаран автошколаҕа үөрэнэн суоппар идэлээх. Александр кэргэнэ Светлана Горнай улууһуттан төрүттээх, олоххо актыыбынай киһи. Нэһилиэккэ ыытыллар араас мероприятиеларга актыыбынайдык кыттар. Светалаах Саша уоллара Слава Хатырык орто оскуолатын 11 кылааһын былырыын бүтэрбитэ. Идэ ылан дьонугар көмө киһитэ буолуом диэн былааннаах, спорду олус таптыыр, тустууга оҕолорго хас да төгүллээх чөмпүйүөн. Александрдаах Света иккис оҕолоро, кыыс оҕолоро Сайыына түөрт саастаах. Саша уонна Света ийэлээх аҕаларын сүөһүлэрин кытта бырааттара Колялыын 28 сүөһүнү көрөллөр. Онтон уон ыанар ынах атыттара бары субайдар. Хотон үлэтэ хаһан да бүппэт, ис-тас үлэтэ элбэх сири эрэйи көрөр, ууруллар. Ол эрээри үлэһит дьон үлэттэн толлубаттар. Үһүс оҕо күүтүүлээх күндү киһи кыыс оҕо Зоя Никитьевна 1956 сыллаахха төрөөбүтэ. Колятынаан холбоһон олорбуттара 22 сыла буолбут. Зоя Төҥүлүс кутуутун бүтэрэн ветеринар идэлээх, билигин даҕаны ветеринардыы сылдьар. Зоя кэргэнэ Коля Чурапчы Хатылытын оскуолатын 72 сыллаахха бүтэрбитэ. Кини билигин Максим Амосов аатынан СПК-ҕа овощехранилищеҕа үлэлиир уонна бааһынай хаһаайыстыбаннан дьарыктанар. Зоялаах Коля түөрт оҕолоохтор, улахан кыыс Люба Санкт-Петербурга куорат Полярнай академиятыгар үөрэнэр. Варя Намҥа 12 кылааска үөрэнэр, Юра ахсыс кылааска, Катя үһүс кылааска үөрэнэллэр. Төрдүс оҕо Владимир Иннокентьевич киниттэн биэс оҕо хаалбыта. Володя кэргэнэ Надежда Степановна Хатырык начальнай оскуолатын учуутала, үһүс кылаас салайааччыта, бастакы категориялаах учуутал. 1985 сыллаахха Московскай уобалас Орехово-Зуево педагогическай институтун бүтэрбитэ. Оҕолоро улахан кыыстара Таня Тулагыга олорор, продавецтыыр кэргэннээх. Орто кыыс Паша 12 кылааска үөрэнэр, Дуня Дьокуускайдааҕы медколледжка бастакы курсугар үөрэнэр. Володя алтыс кылааска үөрэнэр, Коля үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ. Иккиэн тустууга улуус чөмпүйүөннэрэ. Бэһис оҕо Валентина 1960 сыллаахха төрөөбүтэ. 1977 сыллаахха орто оскуоланы бүтэрбитэ. Валя кэргэнэ Илья Ильич Баһыык бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта. Бу хаһаайыстыбаны аймахтарынан тэриммиттэрэ. Валялаах Илья икки оҕолоохтор, Мотя алтыс кылааска үөрэнэр, Света үһүс кылааска үөрэнэллэр. Баһыык бааһынай хаһаайыстыбаҕа уопсайа алта улахан дьон, сэттэ оҕо үлэлииллэр. Хаһаайыстыбаларыгар алта улахан сибиинньэ, олортон түөрдэ, түөрдэн алта оҕону төрөппүттэрэ. Ити таһынан Намнааҕы социальнай реабилитация училищетыттан 22 сибиинньэни көрөллөр. Училищеттан быйыл ЮМЗ тракторы ылан, онон оттообуттара. Окко үс улахан киһи сэттэ оҕо сылдьыбыттара. Төрдүн биэс туоннаны быйыл оттообуттара. Прокопьевтар оҕуруот аһын үүннэриинэн эмиэ дьарыгыраллар. Оҕуруот аһын 15 көрүҥүн үүннэрэллэр. Алтыс оҕо Коля 1962 сыллаахха төрөөбүтэ. Оскуоланы бүтэрэн баран ийэлээх аҕатыгар көмөлөһөн сүөһү-ас көрсөр. Хаһаайыстыба биир тутаах үлэһитэ. Сэттис оҕо Афанасий бастакы 1964 сыллаахха төрөөбүтэ. Икки оҕолоох, кэргэнэ Айталина Кыһыл дэриэбинэҕэ олороллор. Уоллара Даня бэһис кылаас, кыыстара Күннэй бастакы кылааска үөрэнэллэр. Ахсыс оҕо аҕатын аатын ылбыт Кеша 1966 сыллаахха төрөөбүтэ, СССР успуордун маастарын үтүө аатын сүгэ сылдьар. Тохсус Төрдүс оҕо Ваня эһэтин аатын ылбыта 1969 сыллаахха төрөөбүтэ. Убайын курдук эмиэ спорду олус сөбүлүүр, тустууга хас да төгүл бэйэтин ыйааһыныгар чөмпүйүөннээн турар. Аҕатын курдук техникаҕа олус сыһыаннаах. Ваня кэргэнэ Ивана Михайловна Хатырык оҕо музыкальнай оскуолатын учуутала, күн бытархайдара оҕо үҥкүү ансаамбылын салайааччыта. Ванялаах Иванна биир уол оҕолоохтор. Онус оҕо Захар, кини 1970 сыллаахха төрөөбүтэ, кэргэнэ Валентина түөрт оҕолоохтор. Диана алтыс кылааска үөрэнэр, Сахаяна бастакы кылааска, Сахая алтыска, Захар бэһис кылааска үөрэнэллэр. Уон биирис оҕо саамай кыра уоллара Фоня иккис, 1972 сыллаахха төрөөбүтэ, кини икки уол оҕолоох, Дьулус түөрт саастаах, Илья үс саастаах. Көрбүккэ курдук Варвара Ивановна, Иннокентий Афанасьевич 11 оҕону төрөтөн, ыал оҥорон, үлэһит дьон гына иитэн, аныгы да үйэҕэ ньиргиччи үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Сахалар оҕо киһи дьоло эрэлэ дииллэр. Винокуровтар оҕолоругар дьол ханыылаһан, кинилэр олоххо эрэллэрэ элбэх. Варвара Ивановна Никитий Афанасьевич ыал буолан бииргэ аал уоту оттунан, буруо таһаарыммыттара биэһэн сыллаах юбилейдэринэн ис сүрэхпититтэн өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт, кинилэргэ баҕарабыт бу дьоллоох-соргулаах олоҕу уһансан, уонунан уорааннаах сыллары чиэрэстээн, бар дьоннорун махталларын ылан, бараммат тапталларын мунньунан уһуннук олороллоругар эһиги оһуордаах чорооҥҥут өссө да дьол кымыһынан туолуохтун.